tsüzhie pie nie chü kemesalie mu, Tekuonuo zie pie nie krüwa nyü. Nieko puo kepuko chü zeya ro, Tekuonuo zie pie nie krüwa nyü. Jisu ki, Jisu ki, vor mo me, vor mo me, puo nie chü kemesalie nyüya vorliecie. Jisu nie krüwa ro nie mesalietuo, nie süla puo ki mai vorliecie. Teisonhie nie Khrista ze tuonyü mo me, Tekuonuo zie pie nie krüwa nyü. Jisu u sü chü di krus geinu sie we, Tekuonuo zie pie nie krüwa nyü. Jisu ki, Jisu ki, vor mo me, vor mo me, puo nie chü kemesalie nyüya vorliecie. Jisu nie krüwa ro nie mesalietuo, nie süla puo ki mai vorliecie. Jisu la kevor ki nie mesatuo nyü, Tekuonuo zie pie nie krüwa nyü. Teigei nu tuoketuo nie kezelie nyü, Tekuonuo zie pie nie krüwa nyü. Jisu ki, Jisu ki, vor mo me, vor mo me, puo nie chü kemesalie nyüya vorliecie. Jisu nie krüwa ro nie mesalietuo, nie süla puo ki mai vorliecie. Pfheperu kewako ro keluwa di, Tekuonuo zie pie nie krüwa nyü. U kerhu krüketuo tsütuo Jisu zo, Tekuonuo zie pie nie krüwa nyü. Jisu ki, Jisu ki, vor mo me, vor mo me, puo nie chü kemesalie nyüya vorliecie. Jisu nie krüwa ro nie mesalietuo, nie süla puo ki mai vorliecie. Tsalikhu 361. Tsalikhu 361. Hieko bu rei tsie, n rüchütuo zolie, hie bu hie nu ketho semia khrielie, seyie kehoupuorei, kengu kemvü mhathoko kawalie, no hie kawa hiecie, keze kesuo keki kecü, kawatuo n pu khashü, mu kemezhie hie kecü la, hie bu mia khrieliecie. Tsalikhu 246. Tsalikhu 246. Kelakelieu n melou kiko kita zo, puo ler nyü di ketsoya puo bu lata hie, puo thiedzütho nu ler nyü di ketso ba zo, süla kiko khrüshülie. No kiko khrüshülie. No kiko khrüshülie. Jisu, n nu liro n kelalietuo, no cie khrüshü puo tsücie. Puo teigei puo geinu kelakelie se vor, mu puo za Jisu kelakelie kediu, n kelalieketuo la puo n kie ba zo, süla kiko khrüshülie. No kiko khrüshülie. No kiko khrüshülie. Jisu, n nu liro n kelalietuo, no cie khrüshü puo tsücie. Puo n ze di kechachie kelhou nu votuo, teigei u Niepuu keba nu vo rülituo, sünu teizie siya mo kecü kesie jü, süla kiko khrüshülie. No kiko khrüshülie. A tuo to sie kijüthuko mehotuo. A kekhruo sü kirapuo nu vorta? A kekhruo Jihova kinu vor, tei mu kijü chükeshüu. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se di puo rüsuotuo lerkelie pete kelhou shüyawe. Thie teisozha kemeyie puo, u khriesarü senior CEko tsali kehou puo no zha zalie idi kese shüzhie. Mu u khriesarü keseko mu thepie kepfüko, siro senior CE tsüphrü pete za nu kenei se di vorkeba pete zelieyawe. Tsiedo tsali kehou no zha zalie kehou hau nu, Eno Kezhakituo Belho, Associate Pastor, Niepuu die se kezashütuo. Baza kese Eli Sevinuo, Tsikhanuo mu Eno Eli Rokosanuo Kerho. Tsali krüta Eli Khriezenuo Suokhrie. Tsali krütako bu keze di, sede tsali khu 251 hau uko tashütuo. Tsali khu 251. Ngulieta ro pete keze shie thalie di. Zapu se bu kechüso di puotei selietuo. Uko pete la theja chashüketuo, Dr. Rukovilie Satsü, uko pastor. Ketholeshü kephrü Eli Khriezobinuo Khezhie mu Eno Medoneilie Metsülho. Zapu hako bu puotei selietuo. Kecha chülietuo. Teigei keba kekhrie kemesa a Puo Jihova, no zha zalie, n kevi, n kekuo, n kedi, kijü pete gei chüpfü ba. Kekhrie kemesa Niepuu, no sietsenu tei mu kijü chüshü, sünu ketuo pete chüshü. Hie themia ha rei no n thuo n rhei nunu chüshü. A Niepuu, no hieko bu ketse tsali chü di n rüsuokecü n medo, no n thuo thepfhe kevi rei, mhaphruo kevi rei, no se di themia chüshü. Tsiedo hieko bu khriesarüko kelhou geinu no ketse tsali se di n rüsuoliekevi chüpie n nuonuoko kecü, Haha se di n rüsuoliekevi, n kekhrie, n kezha, n keviko pu di n mhodzü nu n rüsuoliekevi, puotei puo se hieko ketsü la n pezie we. Kekhrie kemesa Niepuu, Lucifer puo, puothuo puo le pevi, no mhaphruo se puo ketsü, puothuo puo le pezha, puothuo puo se zhakuo kecü, vikuo kecü, mhaphruo khakeshü Kepenuopfü rükra mo di, puo thuo puo mhaphruo le pezha, puothuo puo le pevi thorta di n bu n kediba geinu puo chüwa. Thie kemiako taliekevi hau hieko themia kelhou gei tuo zo. No ngumezhie di hieko melou kekhapie hieko bu, tsiedo zo shierei hieko chü kerünuo pie n tsü di, ketse tsali nu tsiu siro n ketho kerhei die rünyü voketuoko nu, n mhodzü nu hieko chü kerünuo pie, hieko chü pedzü pie n mhodzü nu shü di n rüsuokeliemia chücie. Kekhrie kemesa Niepuu, no hieko bu tsiedo ketse tsali nunu n rüsuoliekevi puotei hau ngukelie. Thie Niepuu, ketse tsali nu thepfhe mhaphruo kevi hako, haha se kijüu die kecü, hieko bu Niepuu hieko kenei tei nu rei haha se di n rüsuo n tshe. Hieko kenei, hieko melou nu pu huliekelho, hieko me tie nu pu huliekelho, thepfhe nunu se di hieko neilieya. Sürübei zo kemo thenu kesuo tei nu zo shierei, hieko me tie se di pu hulie lhota zo shierei, hieko melou tse tsata zo shierei, thepfhe nunu hieko bu, hieko nousuo süsürei, hieko n mhodzü nu pu, themia ze kezakelie chülieya. Hieko Niepuu thepfhe mhaphruo hako ha, hieko Niepuu kelhou pete nu se di lhoutuoyakezha. Mu haha se di Niepuu hieko mhodzü nu, hieko kenei tei nu shierei, thenu kesuo tei nu shierei, hieko kemerü kejü tei nu shierei se di mhodzü nu n ki, hieko mezhie melo n rüsuotuoyakecü mhaphruo we. Nuou kediu David we puo Niepuu, puotei pete nu Niepuu, ketse se di mhodzü nu n rüsuo, ketse se di n tsareko nu vor, hieko bu shierei Niepuu tsiedo teiso ha ze di, ketse se di mhodzü n tsare nu vorkeliemia chü phrecie. N rüsuo di n za kie di n mhodzü nu vorkeliemia chücie. Kekhrie Niepuu, kediu Saul zo shierei, puo kenya ruopfü puo kebi ze baketa teiki, David puo no mhaphruo se puo ketsü, puo nya bu khukeshü teiki, kenya ruopfüko puo geinu tateya. Puo chü puo mo nu kemezhie bakecüko nu puo rülilieya. Hieko bu tsiedo Niepuu mhodzü nu vorkecü, ketse tsali hako, kevi hako rünyüshü di, ruopfü nu tse catuotakecümia bu shierei kerüli nguliecie. Ruopfü nu u mehi melo, ruopfü nu Niepuu mia ki pulie kesuo, Niepuu pulie kere tsopfhü tuokecü pete bu, n geinu rülikelie ngukelie chü thienyü a Niepuu. Kekhrie kemesa Niepuu tsiu siro, chü mo nu kemezhie tuokecü, tsopfhü tuokecü, no hako bu shierei, Niepuu tsiedo ketse tsali hako ha rünyü di, thenu keluo rülikelie rei chücie. Kekhrie kemesa Niepuu themia kekra thepfhe hako ha rünyütuo, zhapu hako ha rünyütuo. Tsiedo ler haki kebako lievi, tsiu siro themia kekra Niepuu, hako ha keyie pie ketsü di, onlineko nu zo shierei keze zhapu chü, thie rübei zo kemo, Niepuu puotei kekra Niepuu hako ha se di rünyü di n zhapu chü votuo. Kerünyü khe bu n ki nu kerüli nguliecie. Kerünyü khe bu n ki nu thenu thu kepeluo nguliecie. Kerünyü khe bu u mhidzü sü pesokelie chücie. U kemerü jütuokecümia bu n ki nu, no Ukepenuopfü kecü, n geinu rülielieyakecü, n geinu kekhro kethepfu voryakecü, hako ha ngulie rükralie di, a Niepuu no zha zaliekecü se di, pupie n rüsuo tuoliekevi, no kekhro kekuo ngukemezhie khapie, a Niepuu thie hieko ketse se di mhodzü nu n rüsuo keba hako ha, kijü luki haki Niepuu peta voketuo pete bu rünyüshü di Ukepenuopfü puo bakecü, no di bakecü, no kediko mho kediu kecü, Kepenuopfü mhie kecü puorei tuo mokecü, rükra kesa di, u chü kerünuo pie n mhodzü nu chü di, n zhapu kevimia chü, tsiu siro n theja kepfümia chü di lhou vokelie chücie. No ngumezhie di n kinu kevor kethepfu ruopfü kekuo se di, tsiedo choirko shierei tsüshü di, uko Niepuu puotei kekra se di uko dojü kevor hako ze, uko bu Niepuu n nuonuo n kehou tapie kerüsuo nu baliekevi, no kekhro kekuo kethepfu theja rei khapie tsiedo choir shierei tsüshü. Tsiu siro Niepuu u thetse nu zhapu chüshüketuo, baza ne pie huoniehuo reishüketuo hako pete nu shierei no kekhro kekuo ngukemezhie khashü. Tsiu a Niepuu hieko siro ketholeshü phrü di n pfhe rünyütuo, hieko bu Niepuu ketho die phrü kekiekecüko nu n pfhe si di Niepuu hieko kelhou chü kerünuo pie n tsü mu n rüsuocie. A Niepuu tsiu siro associate pastor kezha ketuo kinu n ketho kerhei die rünyü voketuoko nu shierei no kekhro kekuo ngukemezhie theja khashü. U thetse nu zhapu chü di tsiedo hieko keze di n rüsuokeba hau nu n kinu kevor kekhro ngukemezhie theja khapie n nuonuoko tsüshü, kerünyümiako kelhou gei rei jashücie. Hieko kehouchie ha khapie n dzie nu n pele di Jisu Khrista hie rhakelieu za nu Apuo Jihova n ki hie mezhie melou mu chaya we. Amen. Pulakeshü zho thuthe 32 khuso 1 nunu 4. Pulakeshü zho thuthe 32 khuso 1 nunu 4. Hare teiko, nienie kedishücie, a die pushütuo, mu kijüu bu a tie nu die rünyüshücie, a kepetha die bu teirü tuoi tetsurcie, a diepu bu thezi tuoi krücurlie. Tei rümhie pie nhanuo the keva tuoi, tei rücur nha the kepar keva tuoi, ae Jihova za pu keyieshüketuo la, kezha zau pie Ukepenuopfü tsüketuo la. Tsiekrieu, puo mhatho sü vilo tso, puo chako pete mezhü, kemiatho Kepenuopfü, puo gei ketsürü tuo mo, puoe dietho mu mezhü zo. Filipiko thuthe 2, khusoku 9 nunu 11. Filipiko thuthe 2, khusoku 9 nunu 11. Süla Ukepenuopfü rei puo chü pezha phishü, mu theza peteko ki rei rükriekecü theza pie puo tsüwate. Süla Jisu za nunu khutsa pete khutu phretuo. Teigei rei, tsiu kijü rei, mu kijü khro rei. Tsiu Ukepenuopfü u Puou bu zayie chüketuo la, themia me pete rei Jisu Khristae Niepuu zo ücü phraphretuo. Niepuu ki kekhro chakeshü, Niepuu die pie phrüpie kezakeshü, süla Niepuu tshe we. Tsie Niepuu za nu khashütuo di, se kevorko kengulietuo. Tsiedo mhatho hanu Junior C tsali hudo bu zapu chüshütuo. kengukelieko se di Niepuu thezie shütuo. Khrista tuoyakezha kemesa kekhrie Niepuu, teiso kesa, theja kesa hau la kethezie pie n tsüya. No chükeshü mhatho pete u ngo. Thie no themia pethe pelhoupie kijü hanu chüshü. Themia bu kijü puo se morosuo shi, no pete si di keseshü. Hieko menguko pfhütayawe. Niepuu derei no puotei tuo nu hieko se morokesuo khapie hieko tsüyakezha la kethezie pie n tsüya. Niepuu no japie hieko ketsü, hieko tsiedo n theja se di n rüsuoshütuo. Niepuu no japie hieko ketsüko se ler di n za nu kengushüwe. No japie hako mho gei chüshü, chü kemesashü, n kehou bu sidi se di, n mhatho nu, n lietho nu mhachü pezashülieketuo no kekhro khashücie. Mhasi khashü di hieko bu kinyi hako se di n zapu chücie di, Jisu Khrista a rhakelie za nu, a Puo Jihova n ki a mezhie meloshüwe. Amen. Kepesikecü tei, uko kehou kethupfü Enoli Sarovinuo bu puotei selie, puo puotei selieta ro, tsiedo Niepuu die se di, uko ze kezashüketuo, Eno Kezhaketuo Belho, Associate Pastor, puo bu puotei selietuo. Jisu Khrista rhakelieu za nu kenei se pete kelushüyawe. Tsadi zha die zha zü kecha kehou teiu nu, nhicuko la petu di kecha tei batuoya. Pete bu vor di keze u nuonuoko la Niepuu ki kekhro cacie di kieshüyawe. Puotei ba pengou. Junior C ko kitsa nu pesikeshü, khriesarü kemedzüko, tsadi zha 23 nunu 26 ki Perinuothu nu dieliekevi razhü pebatuoya, u tsüphrümia pete bu, u khriesarü la diekepumiako siro mhatho nu kekhruohishüketuo pete la cha ba nu chashüyawe. Junior C ko pete kieshüya mu tsiedo kehou sie formko ngulieketuo se tsüphrü pete pesishüyawe. Vorkezhü Niepuu zha du Pentecost zha, Dr. Rukuvilie Sachü Pastor Niepuu die se kezhashütuo, hadu Niepuu he rei batuoya, pete bu kecha chü ba, sürho ba di kerüsuo nu kepekrocie di pete kie lashüyawe, nieko pezie. Tsiedo kerüsuo tei hau nu, khriesarü kerükakoe tsali kehou puo kese shüzhie. A bu rei uko ze kepekro di nu, kerüsuo teiko nu zhapu chüliekevi puotei pie a ketsü la, khriesarü krotho kepezie se di pesishüya. No zha zaliekecü die tsayie hau se di nu, kerüsuo tei hau pevozhie mu, die hau pemvü di nu, Niepuu u rüchükezha, Niepuu die puo kenie kepu tuowe. Ketholeshü phrüshü liro, kerieki tho phrüshü liro, sietsenu Kepenuopfü tei mu kijü chükeshü dze thupie ba di ngulie. Niepuu die hau rübei zo kemo, kekreiko sa phrü vo liro, Kepenuopfü mhathoko, Kepenuopfü kimhie di themia ze kepero shi, kimhie di puo theja pie themia tsü, themia chü penyi shikecü hakoha phrü vo liro, Niepuu zha zaliekecü hauha le phralie motalie lho zo. Kepenuopfü zha, Kepenuopfü vi, thetse therhu zayie pete puo nguzhükecü Niepuu die phrükeshü geinu, puo u la chükeshü hakoha le phrakelie geinu Niepuu rüsuolieya. Ketho die phrüsa vo liro uko haikecü puo sa silietuo. Kepenuopfü puo zo, mu uko Kepenuopfü puo rüsuoya. Derei Kepenuopfü puo zokecü hau nu rhei se chüpfükecü rei ukoe Niepuu die phrü vo ro süsü siliete. Puo, Nuo, mu Kemesa Ruopfü. Puo kekhrie la nu, puo Nuo Jisu Khrista ketsepie kijü nu süshü, sidi puo bu u phusu chü di siashü mu rheila siekelie, puo kekhrie geinu ukoe Niepuu ki voliekevi cha khrüpie u tsükecü ngulie. Nuou Jisu Khrista zo shierei, Nuou rei se Kepenuopfü zokecü uko süsü pele mu süsü si. Nuou kijü nu cükecü ki themia rhei chüpfü, mu themia ze lhou, puo teigei la vote, mu puo khunhie puo la cütuo kecü uko sü pele mu sü medo ra di nu kepelemia kechüko u nei u nou mvü baya. Kemesa Ruopfü zo shierei, themia heshü, themia rüchüshü sidi, kelakelie chatsatie, uko sütapie, uko khruohipie, Niepuu kitsatie, Kepenuopfü kitsatie, sülieyakezha ukoe süsü si. Sietsenu teikijü chükeshü, morei themia kelakelie mhatho hakoha, mu vor di themia khruohipie, themia bu Kepenuopfü ze keperokelie hakoha, Kepenuopfü kezha, Kepenuopfü kevi la zo. Niepuu thetse therhu pfü zhüwe, uko Kepenuopfü zapuzayie, uko tie nunu puo tshe zhüwe kecü rükra kesa bawe. No zha zalie kecü die ha pukecü ki, voketa tei puo nu Kepenuopfü zha tuo mote, morei zha kezhü de zhalie mote, morei thetse therhu pfü kezhü de pfülie mote ikecü nunu mo. No zha zalie kecü die hau ha liro, mha kekrei puo pie hau sülawa hiecie kecü phrakeshü die puorei kecü rei le kesa ba. Kepenuopfü dzie mhathoko, Kepenuopfü thejako, bu nu Niepuu süwa hiecie, Kepenuopfü süwa suolie kecü, u bu rükra kesaliekevi diecha puo. No zha zalie idi phrakeshümia, hau nunu lhoulie zhü kecü rei le. Hoki puo, morei hoki puo, themia puo kemerü, puo kepele, se vo di Niepuu thejako gei süwayakezha tei nyi. Themia hoki puo, morei hoki puo, puo kepele se vo di nu Khrista mo di kemo bo gei süwayakezha tei nyi. Mu sikecü mhale mhatho chü di lhoutuowe ta liro, diecha hau no zha zalie kecü hanu dietho tsishü mote. Themia puo no zha zalie idi phra ba keli ba. Derei puo kelhou puo kemerü hau se vo di Khrista gei mo di kemo puo gei shüwe zhüsie, puo diecha hau gei dietho tsishülie mote we. Uko dietho tsishülie morokesuo, u rüchü kesa bawe. Kepenuopfü ze keperolieketuo la, kimhiekecü puo chüpie uko tsü ga? Khrista bu uko phusu chü siashü mu rheila siete. Khrista geinu we Kepenuopfü ze keperolie vite. Derei Khrista ze keperoketuo liro, themia kekrei puo se la morovite, mhanya puo se la morovite, u mhatho mhachü puo chü la morovite, a mu Jisu, no mu Jisu nie keperolie vite we. Themia hoki puo hako le tsilie tsolie mo di, puo mhatho kevi geinu, Kepenuopfü ze keperoketuo mhale chütaya, dojüko chütaya. Themia hauha le tsolie mo di hoki puo, morei hoki puo, zievomiako geinu Niepuu ze keperolieketuo mhale nu le chü di mhatho mhachü sikecü chütaya. Pastormia pfhütaya, deaconmia pfhütaya, pfhü hiecie, pfhü zhü kekrü ikecü nunu mo. Derei Kepenuopfü ze keperolieketuo liro Jisu Khrista geinu zo. Mu Jisu Khrista ze keperoketuo liro, no mu Jisu Khrista, a mu Jisu Khrista ze keperolie vite. Hanu, mia puoe, kekreimia puo geinu kelakelie dze hauha silie. Mu mia puoe kekreimia puo geinu dieliekevi hauha silie di Jisu Khrista silie, Kepenuopfü ze keperolie we zhücie. Uwe themia sü pezieshücie, puo khrieshücie, derei peteko mho peteu sü Khrista la zo, Kepenuopfü la zo, Ruopfü la zo. Uko thetse therhu zapuzayie pete pie Kepenuopfü tsüzhü. Themia mo di, mhatho mo di Kepenuopfü tsüzhü. Niepuu geinu, Kepenuopfü geinu, puo lietho puo kituo rüchüshü di puo bu nu n khruohikeshü zo. Sikecü la, thelau, die thelau sü zapuzayie pete Kepenuopfü tsüzhükecü Niepuu die hako rükra kesa ba. Kepelemia theja we hamhie we, hamhie di huoniehuo khruohilieyakezha ngulie. Mia puo kepele nu chü se chütuote we liro, kepele ketho se di lhoutuo we liro, kijü hauha mehokeshü ki puo puo nou suotatuo. Kekreilamonyü kijü hau nu mehoshü liro, themia kekra cierei Kepenuopfü silie mo bakecü nyi. Themia kekra dieliekevi ha silieta rei, Khrista thi dieliekevi ha rütse mu hauha meliekewa themia kekra nyi zo. Kepele kelhou puo lhou chü se chü bate we ta liro, kijü nu hamhie di lhouzhü we kecü hako rükrashü, thedze hako sishü di nu, u nou chüta zhü zo. Si ba chakhrie u nou thupeluo kecü puo chü. Themia kekra Kepenuopfü siliete. Sidi Kepenuopfü kezha kevi kekuo, thetshe therhu pie Niepuu tsüliekecü, themia kekra melou nu bate. Sikecü la hakoha le lashü di latsa puo u nou thupeluo la bawe. Ketholeshü phrüsa voro uko hamhiekecü kro puo sa silietuo, thakie puo seler di kepu sashünyü. Macedonia nu themiako puotei puo, sorkari puo khrükhro, kekuo puo khrükhro lhou di nu kemezhie phikecü dze puo pu. Sidi uko puotei puo sie themia kro puo we thehie chü di nu, Macedonia nu themiako süphrashü, khruohishü, sidi uko bu nu u rükhra chü di miako bu nu u kru chü u rükhra chü di lhouliekevi tei puo par si. Haiteiki Greekmiako Macedonia nu lhoukebako liro, chadiko nu, chako nu phesie zo di nu, sotia, sotia sidi themia u khruohikeshüko za kie di sotia di nu kietuokecü pu. Sotia puotsau liro, hie kelashüte morei hie khruohishüte kecü puotsau we süu si. Mu ukoe hamhie di chadiko nu phesie tuokecü, perako zorei prutuo di tekijü cüta zo di nu sikecü pu. Vaziekecü die puo. Derei puotsau liro, themiako u nei thorta zokecü dze hau geinu se parshü. U rhakelieu Jisu Khrista kijü hanu cükecü, hakezie se chüpie uko tsüwe. Puo uko pha phrishü, kephouma bu uko pha se tuokecü hauha phrishü, kesia ze kese di kesia penyü pie uko tsüshü bu siedze puo pie uko tsükeshü. Macedonia nu kelhouko u nei phalie kelho chü bakecü, hako ki uko nei kuo zhü, hakoha ki themiako u za kie bakecüko ki rei, we Jisu Khrista u la chükeshü hauha, pu phra, pu kemeyie mu se di zhapu chü zhükecü, hau geinu u rüchü kesa ba. Kekrei puo nunu kepu sa lashütuo liro hamhiekecü puo lelie vi ba. Tsie teiu nu mhasi se pezha sekecü tei puo te. Peleyakezhau rei, pelekemo rei. Peleyakezha rüna seyieu rei. Pelekemo Jisu Khrista Kepenuopfü peleyakemo seyie rünau rei. Mhasi hauha se pezha sekecü tei puo nu bakecü. Thiedzü rei si vor zo mu cie rei si ba zo. Mu themia puoe ramia puo kralie we liro, mia ki chü kerükrükecü, mia cie melie chü mhalieyakezha, cie mu cie chü mhalieyakemo kro puo chülie we liro, themia ha se pezha mu seyie we mhasi se pezhakecü ki ze di, themia mhasi se pezhakecü ki ze di nu, themia puo ramia krakelie ha se pezha mu u nei u nou meyakezha ngulie. Themia kelhou nu bahurei kepelemia puo kelhou nunu se di kepushünyü kecü liro, we thie ramia kralieya rei, kralieya mo rei, kijü nu mhasi kitsatie ramia pie u vie chülie rei chülie mo rei, themia puo puo kelhou nu mha le phralie we ta liro, mu le phrakelie hau we mhasi bode kirapuo nu vor shi, mhasi bode sü kikecü puo shi, ramia kralie rei kralie mo rei sü le phralieketamia. Mhasi bode sü kikecü puo mu kirapuo nu vor ga kecüu le phralieketamia. Niepuu zhapu chülie vite, Niepuu kezha pulie vite, mu themia hakecümia kelhou geinu Niepuu puo zayie pesieshüyakezha ngulie. Mhasidie thuthe 2 khuso 6 nu phrü vo liro Solomon we, Kepenuopfü se puo geinu mhasi pete par zo kecü pushü. Paul zo shierei Korinmiako kerieu 1:30 nu phrü vo liro, mhasie Kepenuopfü zo kecü se di zhapu chükeshü ngulietuo. Khrista silieketako mhasi bodeu siliete, mu mhasi pie puo vie chüliete. Themia hakecümia Niepuu zhapu chülieya, Niepuu za pie sieshülieya. Thakie puo sa kepushünyü kecü puo liro, voketa tei puo nu, thedze hamhie kecü puo silie. Kedimia puo vo di nu, kedi kekrei puo ze terhü chü. Mu kedi hauha liro puo rüpfhünuo, puo rünie vikuo kecü la, kedi kekreiu penyüwakecü dze silie. Derei puoe penyükelie seyie rüna hauha, vinya puorei pie mo, themiako pie puo diemia puorei chü mo, derei khalapie themia hakoha tsüwa. Puo kediu zo shierei, puo bu puo diemia chü mo di nu, kedi hau bu zo shierei la se puo thuo puo rüna puo seyieko ze lhou lakecü dze thushü. Mu hakecü teiki themiako liro, u penyükewa seyie rüna hauha liro u nei phalie kelho chü, sidi kedi vor di u penyükewau zapu pevi sü tshe mu puo kezha puo kevi pu di nu kijüu bu silieketuo dojü chükecü rei thedze sikecü puo ba. Hakemhie di themia kekra kijü nu thiethie kelhou se di thakie chütuo liro, daru kesimia puo lievi, puoe puo kevitho puotei puo zha puo mhasi se di nu themia khruohikezhü ukoe ngushü. Missionary chüyakezhamia puo kitiekinu chümhie di puo kekhriemiako ze bata nyü zo shierei, puotei puo zha puo keviko khashü di Niepuu zhapu chüyakezha ngushü. Mu themia hamhie di nu mha kevi chü la pie zütsopfü bakecü, thachü mezhietakecü puo khruohikeshü hau nu themia kekreiko we puo kevi puo kezha putayakezha ukoe themia kelhou nu ngulie. Khrista kikecü puo uko la chüshü ga rükra kesashü liro, hazie se chüpie uko tsüshüte. Puo kevüpfüko la nunu uko bu uko kechüpfüko menelie. Mu puo khapie ukecü hako ha liro, cie rietaliekevi pie uko tsüshü mo, sülhe mu methie bu tsükewa pie uko tsüshü mo. Derei cie rietaliekelho, siedze pie uko tsüshütakezha hauha ngushü. Niepuu we Kepenuopfü Jisu Khristae puo peteu pie uko tsüshüte we. Themia dze kevi kekra thupie ba di ngulieya. Derei Ketholeshü nu thupie keba, dieliekevi dieko, Mathi, Mark, Luk, mu Johan. Themia puo dze thushü mu kijü nu leshüda puorei hamhiekecü dze thupie ba mo zo. Mia puo puo khatsikeshü dze, mia puo puo kevi pete khakeshü, puo phou khakeshü, mu mia puo kekreimia puo la chükeshü hathede zhakecü thupie zhü di ngulie mo zo. Hakoha sishü, hakoha le phralie di nu we Niepuu pu pezha zhükecü le we. Mhanu mia puoe tizü, Niepuu zhalie, Khrista zhaliekecü hau le phralie mo we zü sie, themia sü Khrista silie mo bate. Themia sü Kepenuopfü silie mo bate. Sümia khruohi morosuote we uko. Uko pete kepelemia kechü nu, Niepuu zhapu kemeyie pu pezha nyükecü, u nou leki tuo phre nhiekecü pele. Bahurei kelakelie pie u vie chükelie therie ki, Khrista sikelie therie ki, kepele kelhou nu lhou sedekelie therie ki, kehou chü rei uko pete rei u pepie pie Niepuu tsükecü teiki hamhiekecü mhale ho vor mo ki shi. Tsiewe a kevi pete se di Niepuu lie chütuo. A diepu die sü, a kelekemedo, a kishükinyi pete se di chüliekevi pete nu Niepuu zhapu chütuo idi, sikecü pie u mhicie chü mu sidi pepiekelie tei huo nyi mo ki shi. A nuonuoko rüguo khie pie uko bu Khrista silie mu kepele kelhou puo nu lhoushütuokecü pie u mhicie chü u pepiekelie tei puo chü mo ki shi. A kekhriemia pete ze vor di kerüsuo nu kehou si batuo ikecü pepiekelie tei huo nyi mo ki shi. Uko die süko chü perhei lashükhie. Süko kemia laliekhe, süko phrapie kezhü die süko, lekeba die süko chü perhei laliekhe. Thedze puo, hamhiekecü puo sa ba, mia puo cie sie tuoketa puo, vor di thenumiapfü puo ze kerüchü, mu thenu hapfü ki, a tha chü tuote le, a vi mo tuote le, a chau va jowate le, sidi a kelhou ha lhou tuolie mo tuote le, idi nu thenu hapfü ze kerüchü ba si. Thenu hapfü a puo die kela di a sü thedze u kenei puo te, thedze kevi puo te sü, idi themia hauha die kelashü. Themia hauha puo die kelakeshü hau lelie mota, thenu hapfü ha puo kelakeshü die hako le phralie mota. A tha chü tuota si, a kekro tuotakecü die hako n ki pu sü, no sü se thedze kevi puo di nu, kimhie di pulie vituo ga, idi lelie mo ba. Thenu hapfü liro, no tha chü tuotakecü no sikelie, no vi mo tuotakecü no sikelie, hau we thedze kevi puo. Kekreilamonyü Jisu Khristae themia hakecümia la vor zo, idi puo ki pushü si. Spurgeon, C.H. Spurgeon, zhapu chüyakezha miavimia puo te, puo thedze hau geinu mha puo sa pu sakeshü puo liro hamhie di pushü. Thie Niepuu zhapu pezhatuo liro, thie Niepuu bu zayie chülietuo liro, a themia hamhiekecü kro puo kie ba mo ho idi nu pu. Niethuonie le peviyakezhako, niethuonie thau le pezhayakezhako, niethuonie kevi kekuo leyakezhako, niethuonie rhuyakezhako, a nieko kie ba mo ho. Nieko kekreilamonyü, nieko kie ba mo, kekreilamonyü niekoe mhakipuo nunu rei Niepuu zha chü pezhalie lhokecü la, idi puoe pu. Niepuu za chü pezhalieketuoko liro kimhiekecü kro puo ga, rünuo mene mu a tha chülie idi Niepuu pfhü vorkecüko we. Sikecü la, ciesie tuoketa themiau, mharüguyakezha themiau, ketidzü zhapu chütuotakecü themiau, mia the pesuowakecü themiau, die ze nu lhoulie moketa themiau, Khrista pfhü vorliecie, Khrista pfhü vorlie liro, uko keze Niepuu zhapu chülie vi ba. Themia hakecümia Niepuu zhapu chülieya. Rünuo mene, u le pejü di Khrista pfhü vorkeliemia Niepuu zhapu chülieya we. Niepuu bu japie pete tsüsashükelie chücie. Niepuu zhapu chükecü nu, Niepuu rüsuokecü nu, u rhie chü keba hau ngushü di, u nei ba, uko se keba, Eno Liviphrietuonuo, Eno Khriezosielie, Associate Pastor, Assistant Pastor, Eli Khriezobinuo mu Eno Medonilie, uko sürhei, uko tei, uko zha, uko mhasi nyi, mhaphruo vi mu u nounyü nyi di, ciki khriesarüko ta pevi seshü ba, uko tsiedo khriesarü kemetha keba hau zapu, tsali nu zapu chüshütuo, uko la Niepuu pezie, uko tsali thenie se di zapu chüshütuo, No zha zalie hau choir chüshütuo, Jisu a ki kevor ze choir, Teisozhie parte, Eli Pelevinuo Metsülho, No n rübei tuo mo, tsali kemeza huo do, A cükrie kemeti gei thate hau thepfuko pfhe. Theza puo ba choir, Niepuu geinu meti thaliecie, hau rei choir. Uko tei, uko zha se di, kedodzüko chü, mu Niepuu zapu chüshütuo di tsiedo vor thaliete, uko zapu geinu Niepuu bu zayie chülie, mu uko pete rei theja ngulie thienyü, puotei khapie u khriesarü tsüshütuo. Kikecü nu Mote, Niepuu ruopfü a nu thu peluoya. No za zalie. U Khristarü mhaphruo kevi se di Ukepenuopfü tshekeshü, Niepuu bu zapu hako geinu zayie chülie, mu uko pete theja kesa ngu phrelie thienyü. Uko kehou mhathochie puo thala nu kerliete, keze di thekha tsali, khu 72, tsali khu 72 hau chülietuo. Keze mechü kecha chülie di kehou bu tsilie nyü, uko mechü kecha chükecü ki, thie uthuo kelhou rükra kesashü, we kikecü tha puo nu thasi, se di Ukepenuopfü ze kerüchüshü. Thie u tsopfhü huo ba ro se di Ukepenuopfü ki u mezhie meloshü, u kenei huo ba ro se di Niepuu thezielie, u khriesarü la Niepuu tsheshü, uko zapu kevi, mhaphruo kevi hako la Niepuu tsheshü mu, keze di thie kerüsuo kehou nu, zapu kikecü puo nu u rüchüshü si, se di Niepuu thezielie di puo thela chülie nyü. Thela nu uko diekepu, Kezhaketuo Belho Associate Pastor bu thekha kechau chüshütuo. Keze di mechü kecha chülietuo we. Khrista tuoyakezha kemesa kekhrie Niepuu, teisozha kevi puo ma kere hau kepi hieko tsü. Hieko bu no kedipuo zha sikecü, rükra kesa di n tshe laliekevi. Niepuu no hieko Kepenuopfü kecü, rükra kesa la di, hieko nu chü kesa laliekevi, no puotei kevi puo pie hieko ketsü la, kethezie pie n tsüya we Niepuu. No zha zalie hieko bu, puotei pete nu, keze di, n kezhako rükra, mhatho keviko rükra, n tshe di lhoushülieketuo, no kekhro theja pie hieko tsücie. Thie hieko bu themia kesa chü di, thie hie tsopfhü, hie keneiko pete se di, n pfhülieketuo, n geinu kerüli ngulieketuo, no hieko chatha mu, hieko khroshü di, hieko bu themia kesa chü di, la palieketuo no kekhro khashücie. Hie khriesarü la kethezie pie n tsüya. Mhaphruo kevi zapuko la kethezie pie n tsüya. No zapu hako geinu zayie chüliecie. Mu hieko bu n theja kesa ngukelie chücie. Teigei keba hieko Puo, n thejako la kethezie pie n tsü. Tsiedo n kerüsuo hanu, hie khriesarü khruohi, rüguo mu chathashü di hieko bu, uko kelhouko zhapuko geinu, hie neilie, thepfulie mu n za tshekelie la n pezie we. A Niepuu, hieko mha kekra pu hulie kelho se di n thezielie kevi ba we. Mu Niepuu, tsiedo n za kiekecü tei hanu, hie nunu puo se di n ze kerüchü lakecü tei hanu, n nuonuoko khruohishücie, n ze dietsi diekhokelie, n zhapu chü pezhatuokecüu, hieko bu chü perhei lakeliemia chü phrecie di, hie rhakelie Jisu Khrista za nu chaya we. Amen.